Hello, hello, ladies and gentlemen. An Kinya Jany, under my profile, kä Kinya Jany. Kä yɔbä bi ŋo̱o̱cä kä Ramadan Help News and Analysis. Actually, cä bɛ raar at this time, kä topic ni kä ti kɔn bɛ raar, bä kɛ kuɛn yɛ. Ɛn ɔ bi raan kɛ liŋ. Topic in nhiamdiɛn, ɛ ta̱a̱ kä ta̱a̱ in an in lä rɔɔdɛ. Gɔlan, rɛy lɔkä. Ɛnɔ. Jɛn topic in nhiamdiɛn. Mi rɛwdɛ, bɛ la, duer in an yi tuɔɔk dhɔran kä Panyijiar. Ɛnɔ. Min diɔ̱kdiɛn, bɛ la pointless about ti kɔn in ti ya lar kɛ wur mi cal kɛ a Gabriel Duɔp Lam. Ɛnɔ, kɛ ta̱a̱ in an wee kɔɔt dhɔr in cal kɛ Junub. Ɛnɔ. Kɛn gua̱th ti kɔn in go̱o̱r in bä ruac thi̱n. Bi ram mi ciŋä nɛn, and then kɛ ram mi go̱o̱r jɛn bi ŋä yuk guɔ̱ɔ̱r, bi ŋä yuk guɔ̱ɔ̱r, bä wä thi̱n direct. Bä kɔc la nä way of intelligence kɛ nhiam. Kɛ ta̱a̱ in an in tuɔɔk rɛy lɔkä. Ɛnɔ. Ta̱a̱ in an in tuɔɔk dhɔran rɛy lɔkä. Tekɛ engagement ma ca nööŋ ɛ wur jäŋä nä kɛ gaat ja̱a̱ni nä. Ma ka̱n ɛ liŋ ɛ wur nuɔ̱ɔ̱rä mi naan in mɔ intelligent. Ca liŋ ɛ tha̱a̱ intelligent ni, kɛn ɛ ri kɔn tɔ̱ very smart ɛ nööŋ engagement mɔ. Tuɔɔk ɛn kä nɛy. Tuɔɔk ɛn kä tam ɛ dan ɛ ca lar ɛ nööŋ baraŋ ni bi ta SPLA-IO. Ba kɛ wä jäl ɛ SPLA-IG. This is whereby yɛ tuɔɔk, activity ni bi ta ji̱ a ji̱ nu kɛn tɛkɛ te ba la dhɔran, te ba kɔn trick kɛ jɛ kɛn. A jɛ la dɛn way of intelligence mɔ liŋɛ kä bi rɔɔdu pal piny. Way mɔ mëëdan, ɛn ji̱ a ji̱, cuɔ kɔ jaak ni Duɔp Lam ɛn nu jɛn bɛ jal kɛɛl kɛ. Bɛ wä kä kɔn, bɛ wä kä diɛr mi yal kɛ, baraŋ ni kɔn, kɛ maskari kɔn, ti kɔn in ta̱nɛ thi̱n kɔn ji̱ a yo̱o̱. Gua̱th ɛ bi bɛ kulɛ bä tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn ɛ tɛk mɛ ba la̱th lät ɛ kɛn. Ɛnɔ. The first of all, mëë cikɛ ja̱l ɛn gua̱th in ti yien tɔ, cikɛ ja̱l kɛɛl kɛ Duɔ̱ɔ̱p, thilɛ gua̱th ɛ kɛ wä thi̱n ɛ kä baraŋ ni kɔn, mëë ci gaar ci ku luny jɔk, cikɛ luny jɔk kɛɛl kɛ Duɔ̱ɔ̱p. Ɛnɔ. Ca impact ɛ dan ni dee jiäkɛn, mi ca wee ba kɔ, ba attack ni diet in yɔl kɛ baraŋ ni kɔn. Ca jiäkɛn. Kɔn i̱ dee kɔn i̱ jäl kɛɛl ɛ Duɔ̱ɔ̱p cu ja bia consider kɛn kɛ ordinary. Nɛy te la wu, join diɛr mi yɔal kɛ join. Monitor diɛr mi yɔal kɛ force. Kɛ join diɛr mi yɔal kɛ join, unified force. Kɛn i̱ dee kɔn i̱ jakɛ jɛ ni bi wä baraŋ ni kɔn kɔn ji̱ a yo̱o̱. Ɛnɔ. Kɛn ɛ trick mɛ ya lath lätdɛ ni. Ma la wä ka̱n ŋa̱c yɛ intelligent ni kɔn. Ma la wä la jal la no naŋ kɛ na war war kɛn ba wä naŋ ni gua̱n ti kɔn ta̱n thi̱n. Ɛnɔ. A kɔ intelligent, there is a whereby ma la wä bɛ stop thi̱n. Tɛkɛ boundary ma bɛ ka̱m cuɔ̱ŋ thi̱n. Otherwise ma mɛri ni jɛ bɛ mɛni ji̱. Ɛnɔ. So nɔmɔ, cɛ dueerä kä kɔn mëëdan, mi dee lat kɛ way kä, ma lan ɛ way of intelligence ɛlɔ̱ŋ. Ma go̱r ni wä banɛ lä thi̱n ɛ gɔaa. Ɛnɔ. Mëëdan cɛ rɔɔdɛ mi nyɔɔ tuɔɔk, cɛ bi tuɔɔk dhɔr in cɔal kɛ Nathir. Wä kɔc naŋ ni luaak Kuɔth thi̱n kɛ nhiam. Ɛnɔ. Ɛn ni naŋ kɛ rɛy luaak Kuɔth. Ɛn ni naŋ kɛ ni damage ni. Ko min dueerɛ ni ji̱th jɛ nɛ. Min dueerɛ ni ji̱th jɛ nɛ. Mi yiëë jiɛn ɛ rɛ kɔn ɛn iti na̱k kɛn kɔn ɛn tämɛ. Kɛn iti naŋ rɛydan. Tɛ la ɣöö ɛn location in an in ba buur riey nhial ɛn walɛ. Kɛn iti la ɣöö kɛn ɛn kɛɛl ɛ kɔn. Liŋ nä gɔaa nɔ jɛ la̱r ji̱. Kɛn mi ya wee naŋ kɛ diɛr mi yɔal kɛ maskari bita SPLA-IO. It would be easy nɔ kɛn ba käp nɛ ri yɛn tɔ. Mi nɛnɛ jɛ la wä thilɛ maskari bita SPLA-IO mi nɛnɛ ca ni bo̱o̱k kɛn ɔ. It would be easy nɔ ɛ ram mi yɛn ɔ. Dee ŋal käp. Ɛ jɛn kuilɛ nɛnɛ nɛy dee kɔn ɛ ya wä naŋ rɛy capɛ. Kɛnɛ nɛy te tɔ nɛ kɔn, te la ɣöö la lar kɛ jɛ mi gua̱a̱n an ba bo̱. La ŋa̱c ɛ riey nhial, thilɛ riey nhial mɔ la ɣöö mi jäl kä ji̱ nu ba̱a̱ŋ nɛ jɛ la pek kɔc com ni jɛn mëëdan ɛ an ti nop de mëë la jälɛ. Jälɛ kɛ ɣöö te gaat nuɔ̱ɔ̱rä tekɛ rɛydɛ. Jɛn kɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti kua locate mini GPS ɛn ɣöö okay kɔn ti tekɛ wanɛ. But dɛn gua̱a̱th in go̱o̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱ ji̱n bi bo̱k jɛn ɛn. Nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä canɛ pa̱r rɛydan kä ka̱n yɛ käca. Kä guɛyɛ jɛ cɛ kɔn confuse. Kɔn jɛn idan yɛ pay tuɔɔk ni ti mi kulɛ pay tuɔɔk rɛy lɔkä ɛn tämɛ. Rɛy lɔkä ɛn dhɔran rɛy lɔkä mëëdan thilɛ wɛy mi jiäk ni jɛ mi dee bo̱o̱k ni jɛ. Ɛn nɛy ti kɔn in lär rɛy lɔkä ɛn tämɛ nuɔɔk rɛy lɔkä ba bo̱o̱k. Kɛ nɛy tëë naŋ kɛ wur mi cɔal kɛ ɛ Riek Gai. Kɔ yɛ la̱r ma wanɛ kä wec inan in la wu operation la wa wä la̱r kɛ jɛ. Ri̱i̱n dhian la̱r cɛ rɔɔdɛ pär ɛ ja̱l baŋ. Mɔ la nɛn jɛ nɛ rim bo̱o̱rä mɔ la nɛn jɛ la wu tɛk ram mä la wu mi go̱o̱r kɛ kɛn ba wä lät duɔ̱ɔ̱rɔ cɛ la jäl ɛ baŋ. Jälɛ kɛ ɣöö tɛkɛ mi kucä locate ɛn ɣöö okay yɛn ɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th in go̱o̱r nɛ. And then yani mi yiëë ji̱ te yieth kɛnɛ nööw tekɛ thi̱n kɛn diaal. Ma la ɣöö mi ci way of intelligence dan cɛ ba inɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ näk in nakɛ ni kɔn in tämɛ nakɛ kɔn kɛ nɛ kɔn in ŋa̱ckɛ location ni kɔn. Kä mi lar ni jɛ, it's not a big deal. Thil ma la cɛ bɛ kɔn nä, but they will still bikɛ la weak. Duundɛ ɛ opinion ɛmɔ ma la kɔn guic ni jɛ kɛ nhiam ɛn ɣöö ɛn i̱ ti cup kɛ di ciɛ ɛn ta̱a̱ ɛn an ku bok kɛ rɛy lɔkä ɛn tämɛ ɛ location ti kɔn. Mëë cikɛ jiɛɛn kɛ nhiam wä kɛ bok kɛ kɛɛl. Kɛ ta̱a̱ mëëdan ɛ pany in kiɛn pay kɛ la̱t ɛ kɛn. Ɛnɔ. Ɛn gua̱th ëëdan ɛ pany in kiɛn ba lɛl yukɛ wä buk kä kɛɛl. And then kɛ wä kɛn thilkɛ ibɛ thilkɛ location mi dee buk kɛn either dee duundiɛ dala kasarɛ. And then yukɛ buk kɛɛl. Mi cia liŋ ɛn wä tɛkɛ riey mä la wä mi mɔ riey mä jäl kɛ ram mä la wä ca ciöt bi mention. And then yukɛ wä dɔɔr wä yam carɛ kɛn wä ŋa̱cni wä jɛn ɛ ram mɔ kɛ dɔŋ ca lɛ ri duɔrɛ kɛn. A jɛn päth buk ɛ wa bo̱o̱n rɛy lɔkä kɛn. Ɛnɔ. Ɛn buk ɛmɛ bik ku bi la continue. Buk mɛ la ɣöö ca naŋ ni nɛn i̱ di kɔn inyuɔ̱th ɛn a location yakɛ naŋ thi̱n. Kä naŋ ɛ naŋ ɛn kä thi̱n ɛ jɛn the same thing naŋ ɛ naŋ ɛn kä thi̱n ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Gai. Kɔmɛ yay nɛn ɛ tämɛ la ɣöö wakä bo̱o̱ mini duel gɔ̱rä gan. Wakä bo̱o̱ mini duel wal. Mana ni ti yien tɔ̱ kɛn i̱ te la ɣöö ca naŋ. Ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö gua̱a̱mɛ. Nanɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri. Te la ɣöö wi̱i̱diɛn nɔ di ben, wi̱i̱dun nɔ di ben want to, canɛ bi kɛɛr. Nanɛ ram mi nanɛ go̱o̱r nɛ nuɔ̱ɔ̱r banɛ nä. Ɛ gat, ɛ dɔaŋ, ɛ ŋu, nanɛ kɛ. Ɛn ɛ ri yien tɔ̱ mëë yi ko̱ cop ni rɛydan. Mëë ca duel wal ca bo̱k mëëdan ca duel gɔ̱rä ca bo̱k. Duel gɔ̱rä mëëdan in a wä duɔl thi̱nu, ɛn duel gɔ̱rä mɛ kuanɛ lɛ ŋa̱cnɛ ɛn gɔakɛ. Ci na wä duɔl nɛ duel gɔ̱rä wä nyuɔ̱th nɛ puɔ̱ny nɛ duel gɔ̱rä. Kɛɛl kɛn nɛ iti kua kɔn lɛ wä buɔ̱k ŋuɔ̱l iti. So ni ti kɔn ni ti kua kɔn mo̱o̱dɛ rɛ kɛn. Naŋ kɛ kɔn, to be honest. Kä naŋ kɛ kɔn, naŋ kɛ ŋa̱ni, naŋ kɛ cap ti kɔn in la ɣöö la no̱o̱ŋ kɛ dhɔn mä la ɣöö ba kui̱c in ɣöö kɛn ya kɛ no̱o̱ŋ ram mä bikɛ bänä. Kɔn cap te kɔn ëë wa mup la yɛ Riek Gai. Ca kui̱c kɛn ɛ ɣöö ko mi bä la̱r yɛ puɔ̱nydä min la̱r yɛ thi̱n jɛnɛ. Ɛn guɛyɛ dier yal ɛ maskeri a yo̱o̱ diaal mɔ la gɔlɛ kɛ ɛ dier mi yal kɛ riey nhial yɛn ɔ. Gɔlɛ kɛ ɣöö min ɛ ram inan in la ɣöö min dee wee ɛ jɛn ɛn ɛ wi̱i̱ a bia bo̱. Meni mɛ yɛ wä kä puɔ̱nɛ. Dee moc kɛ ram mä la ɣöö mä biɛ jɛn biɛ wä monitor ɛn ɣöö ɛŋu ni lat ɛ kä puɔ̱n. But kä cap dee raan ruac ni rɛydiɛn, ni rɛydiɛn, ni rɛydiɛn. Dee na moc kɛ mini ni riey nhial nan bi bo̱k dee moc kɛ mini ni ɣän. Ɛn gua̱a̱ mɛ jɛn gua̱a̱th inan in go̱o̱rɛ jɛn ni bia luny thi̱n. But bä jiɛn bä rɔɔdɛ woc thi̱n. As long cä rɔɔdɛ woc thi̱n and then bia mɛ nan in go̱o̱rɛ bia la̱t bia jɛ la̱t. So min bia ŋa̱c kä wec inan in jiäk kɛn kɔn in tämɛ. Ca kɔn jiäk baaŋ jiäk kɛ kɔn kɛ nɛy te naŋ in rɛydan. Cä nɛ mëë Riek Gai Kok. Mëë yɛ cop a rɛy lɔkä. That's whereby yi disaster yɛ tuɔɔk. But mi la̱rä kɛ yɛ ca jiön yɛn ɣöö cä tɛkɛ mi bi kɔn tiam thi̱n. Duundɛ ɣöö ɛ kɔn jiö ɣä wuni. Cap kɛnɛ intelligent kɛn dec kɛnɛ ri gööl. Kä cap ram mi thil power. Ɛn nɔ nɛnɛ jɛ ni kä go̱o̱rɛ ni dhɔr in cɔal kɛ Junub ala ba mac ni kuändɛ mɔ. Jɛn ɛ ram mi thil power. Mä bia ŋa̱c kä cap, kä cia cap, cia yɛ bi blame yɛn ɛ ri kɔn ɛ ŋa̱c kɛ ram mä mɔ cap. Kä cap dee ram mä la ɣöö biɛ nä, derɛ ruac ni nhiamdɛ. Cä nɛ min mä mac ɛ kuän ni nhiamdɛ thilɛ thiec. But ram mä biɛ nä bä derɛ ruac nhiamdɛ. Kä derɛ nä. Ɛn nɛmɛ yi cuth ji̱ danɛ wu, wuni kɔn banɛ yɛ luäŋ. Duundɛ ɣän luäŋdɛ, go̱o̱rɛ la̱t kä kɔn. Go̱o̱rɛ la̱t kä kɔn. Kä la̱tdɛ min go̱o̱rɛ kä kɔn. Go̱o̱rɛ contribution. Go̱o̱rɛ wɛy inan in la wä cär carɛ kɛ di. Ɛnɔ. Ɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ kɛ kä kɔn kä community an kä carɛ mɛ, carɛ nuɔ̱ɔ̱ŋ plan ba plan di. Riey nhial in ro̱k ruɔ̱k inan. Gal cɛ dee la jäl ɛ dhɔran kɛ 24 saa. Ɛn inan ɣöö ci thilɛ ca̱r mä la ɣöö ca kulɛ mar piny. Ɛ cäŋ ba kön ɛ jiath bä. Kä ma bi ɛ luäŋ ɛ cop. Kɔn ɛn gat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn la thuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ, cikɛ dual kɛ jɛ. Mi thuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɛn dee la ni te dual kɛ jɛ la ɣöö dee kän la ɣöö mi tɛkɛ masafa mä la ɣöö ti nä centimeter thi̱n la ɣöö dee cop mi nani dee cop. Ɛn tɔ go̱o̱rɛ kɛ cär. Ɛnɔ. Kä mä ɛ diël kä ɣöö kɔn ɛ tɛ mä den no̱o̱rä dan. Wuni kɔn, let us contribute. Wuni yio̱w ti̱ti̱, wuni wɛ̈th ni kɛ. Cu ja̱ banɛ wɛ̈th ni nɛ kɔn yio̱w ti̱ti̱ wɛ̈th ni kɛ. Mi wanɛ wɛ̈th ni cap kɔn. Ni gaat mani kɔn, dɔŋ kɔn, kɛ nyimani kɔn, kɛ gaat kɔn, kɛ gua̱ni kɔn. Kä canɛ yio̱w ti canɛ kɛ wɛth. Wuni kɔn, kɔn kueynɛ min lanɛ. Kä min luɔtdä ni ɣöö yio̱w wɛ̈th ni kɛ jɛ nɛ. Yio̱w banɛ kɛ wɛth kä naac bo̱o̱r mi den jiäk mä la ɣöö den näk ni ram mä dɔŋ. For example, yɛn riey nhial inan. Dee nä ɛ ba nä. Ɛ cäŋ ɛ macdɛ yäŋ bi ɛ kɔn ɛ diɛɛr mi yɔal kɛ nuk ta di̱i̱ni di̱t ɛ wä luäŋ ɛ köök. This is the reason jiö yɛ wuni yio̱w wɛ̈th ni kɛ. Kä yio̱w wɛ̈th ni kɛ, kɛ meaningful ci tɔ̱ yio̱w tɔ̱ la wä ba wee yi bath ni kɛn piny ba. Kä mi nan yit kɔn tämɛ, ɛn inan, leny kɛ jɛ anti-Nuer jalaf. Anti-Nuer jalaf, la buɔ̱n masafa mä bäär, kä bɛ cuuth bɛ wä rɛy pua̱ri. Baden inan in la wä jäl lɛ jɔyä, ɛ la wä thilɛ rɛy pua̱ri rɛ wee thi̱n. Mi nan ɛ easy kä kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö derɛ ben piny, mä canɛ yio̱o̱k kɔn canɛ kɛ wɛth. Kä wɛth yio̱o̱ni kɔn ɛ benefit kä ɣöö bɛ ciɛ nan ɛ bɛ gaŋ. Wɛth yio̱o̱ni kɔn nɛ buny ti wa̱a̱ti dee nan jiɛ mac ma la ɣöö dee nɛ käm nan riey nhial nan dee nɛ ka̱m piny. Ɛ matter of money. Ɛ matter of agreement ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ ruun ɛ la ɣöö bia jɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö cia thok dee ya bi nyɔl luc kɛ ko̱mi la mɔ riɛk kä duɔ̱ɔ̱r. In kui̱ bɛ man mɔ thop kɛ jɛ gua̱n ɛmɔ la ŋäc jɛ mɛni disaster ɛ. But bɛ i̱ jiö run bi gua̱cni kɔn run mi wi̱i̱ jɛ wä nyɔl luc ɛ ko̱ riɛk ɛmɔ ka̱n ɛn ɛ liŋ raan. Mɔ la ni tɛ dɔk mɛn mɛ ya tha̱a̱ny ɣöö nɛmɛ ɛ run ciɛ bi nyɔl luc ɛ. Ko̱ ŋäc jɛ ram mɔ nɛ kämɛ ji̱ mɔ. Bɛ riɛkdu bɛ wä thu, but ɛ riɛkdɛ run mi wiaa te riɛk yɛn jɛ, mi wiaa wä luc yɛ jɛ, kä yɛn yɛ dɔŋ mɛn tin mëëdan. Go̱o̱rɛ ruac mi dɔŋ ɛn yɛn ɔ, go̱o̱rɛ ɣöö run kɛ muɔlɛ cɛ i̱ bi wä believe. Go̱o̱rɛ ɣöö bia tha̱a̱ny ni diël mɔ la ɣöö kɛ dɔŋ, cia bi lɛ bo̱o̱r ni rɔ̱dun, kɛ ŋäc jɛ ni wä tɛk te muɔth muɔth rɛy ka̱m ji̱. Ɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri wuni lɛ, wuni yio̱w ti guɛynɛ yɛ mä la ɣöö bum ni kɛn kä ciɛ mani kɔn di. Wuni thil kɛ luɔr. Wala wuni gaat maar wuni thil kɛ luɔr ɛ yio̱w ti kɔn. Luɔtdiɛn ɛn ɣöö dee wec dee luäkɛn, dee cieŋ dee luäkɛn. Ɣän jiöönä kɔn liɛpä ni kɔn ɛn ɣöö there would be a chance kɛ 2026 ɛn ɣöö nɛmɛ bɛ wä nyanɛ ɣän kinyɛ jeny kɛ duŋ yio̱o̱ni. Ko ta̱nɛ kɛ nɛy te la wä jiäl kɛɛl kɛ buny in tämɛ te tɔ gaat nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱ dëëcni rööl buny te la wä ca kɔn dee dhal ɛn ɣöö ca kɛ dee dhal ɛn ɣöö tɛk ɛmɛ dee nööŋ kɔn ɛ kɛn. Nɛ röl buny nan tɛk gat ta̱nɛ gat te la wä ci te dee yɛ thi̱n te ca kɛ dee dhal ɛn ɣöö dee nɛ jiö mac ɛmɛ bia jɛ go̱o̱r kɔ. Bakɔ yɛ kɔk kɛ yio̱w ti nɛ. A cäŋ ba kɛ nyɔɔth dhier bä buɔ̱ny bä derɛ jiö nam. Cakɔ yɛ go̱r ni ba yɛ kɔ. Ku kinyɛ nɔ dee kɔn dhalɛ mac dɛ mɔ. Ala wä denɛ mac denɛ kɔ kɛ mɔ. Kɛ duɔ̱pdiɛn bä sometime bä denɛ kɔ kɛ duɔ̱p ram dɔ̱ŋ. Dee wä no̱o̱ŋ kɔn ni guäŋ guɛc wä no̱o̱ŋ thi̱n ɛn instead ɛn ɣöö banɛ kɔk kɛ jɛ bä. Dee nɛ go̱r ɛn ɣöö nɛmɛ go̱r kɔ jɛ ɛn ɣöö biɛ no̱o̱ŋ kɔ. And then bɛ ɛn dir mi yal kɛ basic point kä ɣöö jɛn bɛ thɛɛrɛ bɛ wä dueecnä ram mi bɛ wä kɔ la ɣöö mi no̱o̱ŋ ɛ rɔɔdɛ. The more bi na tekɛ evidence kä ɣöö jɛn ɛ wat ka̱ny ɔ mac kä evidence kä mac in go̱rkɛ kɛ ɣöö jɛn nɛ dir mi yal kɛ puɔn ɛ go̱ri mɔ. La wi̱i̱ni rɛydɛ biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ tɛkɛ how many gigabyte. Function dee la function mi tëëdi. Kɔn gar yandan pal nyuɔn ɛlɔ̱ŋ kä ŋuan ni ɣöö ŋuan ni nɛy ti kɔn in la ɣöö ci ben gua̱th in te la ɣöö dee di̱t ni pɛl yɛn ɛlɔ̱ŋ. Dee dhin ɣöö pɛl yɛn la wee wä la ni ɣöö ba nyɔɔn ni wee ba nyɔɔn ni ɛ cor piny. Ɛn nan yiɛ pɛl mi gɔaa pɛl dɔ̱rä ni nan. Pɛl an in den wä thi̱n in tämɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri pɛl kä ɣöö den ɛ gaŋ ni rɔ̱dan kä ram adɔŋ. Ɛn kɔn mi la̱t ni ɛ yiɛn ɛ yiɛn ɔ, ɛ yil yil inan in te yil yil in tämɛ. Ɛ kɔn in ti kuan in ya law in ɣöö bɛ te yil yil. Kään ca dir mi yalɛ community bä ca yɛ dee bɛl. Community yɛ lät ɛ gua̱a̱m bäär ɛlɔ̱ŋ kä thilɛ mɛ nɛn kɛ thi̱n. Mä mɔ ɛn dir ti jɔal kɛ a yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn in tɔ ji̱ community kä community nuɔ̱ɔ̱rä. Community dan cɛ lät kɛ gua̱a̱m bäär ɛlɔ̱ŋ ala ɣöö nɛ ɛn kinyɛ jieny ca dee mi no̱o̱n ɛn puɔ̱ny a ɣɔt. Community dan mi lät ɛn a thuɔ̱. Ɛn puɔ̱ny ɛmɛ mi dee no̱o̱r raar rɛɛkɛn. Kä min tëë kä diɛɛr mi yual kɛ ɛ tha̱a̱ŋ duudan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ɣöö kɔn la̱t ni rɔ̱dan kä la community. Ɛ community mi kuandan support wrongly. Kuandan support wrongly. Ji̱k raan kui̱ support ni kɛ ɣöö bia nyin community kä bia ŋa̱r ŋa̱r yɛn jɛ. The more mi wee däk piny ɛ community bi la dhim bi la ram kɛn bi jiök wurɛ cam ni kɛ. Community pɛn ɛ tet kä wrong people. Te ca duŋ community kä ya canyɛ kɛn. Community dan kualɛ tuɔɔk nä nɛy. Special kɔn ɛ kɔn tuɔɔk ɛ nä nɛy. Cäŋ ya gu lar ɛ ɣöö Canada kɛnɛ US. Ɛ bi million diɛn ɛ ba bi dir mi yal kɛ ɛ Canada bɛ te dir mi yal kɛ ɛ 50,000, 500,000, and then bi US bɛ te 500,000. Cikɛ cop kä di̱i̱n yio̱w ti yien tɔ. Cikɛ cop kä million. Kɛ 1 million in te yien tɔ. Kɔn ti kulɛ waadɛ ba 1 million ba kulɛ cop ɛ kɛn ɛ 100,000 plus others, 100,000 plus others. Bikɛ kulɛ kuɛn mi cup kä kɛ 100. The more mi wi̱i̱ mi wa 100 wa kulɛ wä cop ɛ kɛn. Ɛn 500 kɛnɛ 500 ci cup kä 1 million. 500,000 ɛ half a million. Not billion, million, 500 ɛ wa̱a̱dɛ ɛ half a million. Ɛn Canada dee dhal ɛ ɣöö jɛn bɛ 500,000. Bɛ kɛ yuɔr piny bi US bɛ a dhal ɛ ɣöö 500,000 bɛ yuɔr piny. Thilɛ mɛ dee no̱o̱ŋ kɔn ni yɛn ɔ. Kä kuël ɛ run an di̱i̱t tɛ̈ la ɣöö canɛ lät kä community. Ɛn jiön kɔn ni wuni ɛ duundan mɛ täth ɛn kɔn rɔ̱dan. Cuɔrɛ guic ɛn ja̱ŋ ɛn ɣöö cɛ nyuur wi̱i̱ ɣöö yɔlä. Ɛn in kuɛɛr wä nööŋ ɛn ti kɔn ja̱ŋ cɛ ja̱ŋ. Lät ɛn ɛ benefit ma la ɣöö thilɛ luth thi̱n. Ɛ benefit ma la ɣöö jiäkɛ kä territory dan ma thilɛ luth thi̱n can buy anything. Koc thilɛ luth rɛydɛ. Community mɛ candan bi appreciate thi̱n wuni. Ɣän tɛkɛ wur kɛl mɛ la ɣöö cuɔ duun ɛ yuɔc nhɔk lɔ̱ŋ. Kä mëë ya woc. Cäŋ tɛk mi lo̱k ɣä jɛ bä. Cuɔ ji̱ ni wur mɛ la ɣöö mɛ jɛn wi̱cdɛ tëkɛ. Ɣän tɛkɛ video mɛ kɔc play yɛ mëë dan kä mi go̱rɛ bɛ nyɔk ciir. Nɛn dhɔran ɛmɛ kä Jɔŋley ɛ wa̱a̱dɛ. Ɛ Jɔŋley ɛ wa̱a̱dɛ tɛkɛ ɣöö yɔl. Kuɛ jɛn ɛ guic yɛn wur jäŋ ɛmɛ jɛn ɛ thuanyɛ kɛ gua̱a̱th ɛ ba wur mi yɔal ɛ di̱n ɛ ba woc thi̱n. Video dee jɛn ɛ thi̱n mi go̱o̱rɛ jɛ bɛ nyuɔ̱th yɛ bɛ nyɔɔn ɛ kɛ no̱o̱ŋ yɛ. Wa ɣöö yɔl dee wä nyɔɔn lep ɛ wi̱ni. Cɛ na kulɛ jiö there is no safety dee ɣöö yɔl dee lep thi̱n. Ja thi̱n ɛn video dɛ ɛn ɣöö ɛn i̱ gua̱a̱th kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ca kɔn ca Kuoth kä cɛ kɔn bless rɛydɛ. Duundɛ ɣöö blessing danɛ jɛn ɛ kuanɛ lɛ kui̱nä. Kui̱nɛ kɛ ɣöö da̱a̱n rɔ danɛ jɛn wiaa wä nɛn mini wun te kɔŋ ɛn tämɛ. Lar kɛ jɛn ɣöö nɛ in kulɛ wä yiëëth kɛ nuɔ̱ɔ̱ri yɛ kɛ, kɛ nuɔ̱ɔ̱ri yɛ kɛ. Mana kɔn kui̱nɛ ɛn blessing dan. Kä mi wayɔ baba dee jiɔ ma lec kui̱ cɛ ni ri kɔn kuɛ jɛ ni wä kɔn ya kɔn bless. Ko tɛk gat tɛ la wä cuŋ walɛ bum kä wä wec nuɔrä bɛ la wec nuɔrä mi lun wä gat mi jiɛn ɔ ca bless ɛn wä ca dap wec nuɔrä. Ni ti dee kulɛ lan ni kɛ ɛ kɔn ɛ kɛ la̱a̱t kɛ ni kɔn. Ni ti dee la̱a̱t ni kɛ ɛ kɔn ɛ kɛ la̱a̱t kɛ kɔn kɛ nyin kɔn kɛ property ni kɔn kɛ te a ka̱m kɔn ɛ Kuoth. Kuanɛ lɛ jiö, kuanɛ lɛ ga̱a̱n ni Kuoth ɛn tämɛ ga̱a̱n ni Kuoth kuanɛ lɛ jiö ni Kuoth jɛn ɛn ti̱ti̱ gɔaa ni ɣöö ken ɛ ka̱m kɔ. Mi kä mi yi̱ ka̱m kɔ kɛ kua bä yak kɛ kɛ ma naath gaari pa̱r an gaari pa̱r mi jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn kiɛn jɛny mɛ ya mi la ɛn car jɛ ɛn la jiɛ jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Ko nɛn Kuoth jiɛrɛ mi gɔ̱a̱ny ni kɛ community dan in tämɛ. Tɛ luɔ̱ɔ̱dan in di̱i̱t ɛ la ɣöö guiyɛ jɛ la ɣöö tɛ nɛy ti dee liɛŋ ti yi liɛŋ. But jiɛrɛ mi gɔ̱a̱ny ni kɛ community dan. Kuoth deri ku luɔ̱ɔ̱di. Wec nani cuɔm ni yɛn ɔ nyin ti kɔn in kua wä thi̱n, a kua wä thi̱n cäŋ ɛ guam bär cɛ naŋ ɛn lar in a way of intelligence ni mi nak kɛn kɔn in tämɛ. Nakɛ kɔn kä ɣöö bi na wä kä cap ba intelligence ni ba kulɛ no̱o̱ŋ cap ba kɔn bɛ nääkɛ. Ko intelligence ni cakɛ dee mëë naŋ kä maskari bita SPLA IO. Ma bikɛ känɛ ya käp the next day di kɛ käp. A jɛn move dan ɛ kɔc la ni kɛ nhiam. Mëë naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p, mëë jälɛ kɛ ala wä wɛ kä maskari. Mëë ya maskari ya wä guic kɛ kɛn wä ciɛ te dee kɔc bo̱o̱ni kɛ kä cakɛ dee attack ala wä dee disaster ɛ derɛ no̱o̱ŋ. Ca plan ca wä la̱th lätdi no̱o̱ŋ kɔn wä kuanɛ nä nä capkiɛn. Kɔn ɛmɛ bɛ na nä kä bɛ nyɔn nyuɔn ti no̱o̱ŋ nä ti bɛ kɛ ka̱m piny. Ɛ wɛy ɛ dan ɛ ya wä guic intelligence ni kiɛn nɔ kä maskari nuɔ̱ɔ̱rä. Ca ku jiɛn ɣöö cam nuɔ̱ɔ̱rä wee ɛ kɛn i̱ ri kɔn in banɛ ku beth thi̱n kɛ kɛ. A jiɛn in kuɛ ilɛ nɛn ala ɣöö nakä nä cap kɔn in walɛ. Anɔ. Mɔny jɛn wɛy inan in latdä nɔ. Mi kua wä kä ta̱a̱k inan in, a jɛ ku rɔɔdɛ man kɛ jɛn ta̱a̱k inan in yi tuɔɔk dhɔran rɛy lɔkä. Min jay guam mi bok kɛn tämɛ. Ani dee la ɣöö intelligence ni kiɛn ya naŋ rɛy wec ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok. Ko rɛy lɔkä mi nan. Ɛn gua̱th ti kɔn diaal in kualɛ wä bo̱o̱n tämɛ. Cakɛ dee mëë ŋäc rɛth ɛ dhin ɣöö ca ɛn Riek Gai Kok ni wek ɛn ni. Naŋɛ ni nɛy te la ɣöö ba dhɔr ba wä destroy kɛn. Ɛ nɛy te te pul network te a ka̱m kɛ te la wä yuɔr a yio̱kiɛn piny dee a nac. Ɛ kumɛ Kiir. So jɛn inan dee dhɔran ɛ tämɛ the same thing yɛn ɛ ta̱a̱ ëëdan. Ɛ mëë tuɔkä jɛ dhɔr mi cɔal kɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋ wä kɔc naŋ ni ji̱ diɛɛr mi cɔal kɛ ɛ ji̱ luaak Kuɔth wä kɔc naŋ ni kɛ rɛy. Cu ji̱ luaak Kuɔth wä intelligent ikiɛn wä naŋ rɛy kɛɛl jɛ. Cu mëëdan ɛ wä tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Cu kɛ wä buɔ̱k kɛɛl, but Unity State ca rɔ̱diɛn jiɛ ko̱t thi̱n. Kɔn ko̱t i̱ a jiɛ kɛn thiekɛ Warap ɛlɔ̱ŋ. Mi ca dee loc kä diɔ̱ɔ̱k ɛ kɛn ko̱ mi yiëë jiɛn wur jiäŋ ɛn ɛmɛ. Calculation dɛ ɛ calculation mi kuanɛ lɛ dui̱ri jɛ kɔn ko̱ calculation dɛ. Cɛ la̱r kä ɣöö gua̱a̱th inan in ala ɣöö min ala ɣöö dee duɔ̱p ni jɛ puc. Kɔn nɛ Unity State in tämɛ yɛ thil one over two. Mi dee wee i̱ tɛk buɔl mi bi juɔ̱c go̱lä, ɛ tɛk kɛ lëë mi bi juɔ̱c go̱lä, ɛ kɛ ji̱ ka̱ny, ɛ kɛ diɛɛr mi yɔal kɛ dɔa, ɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱ŋ, ɛ kɛ Mayandit mi bi juɔ̱c go̱lä dhɔr mi cɔal kɛ Lɛr. Ɛn tɔ diaal ɛ cikɛ bi juɔ̱c go̱li kɛ ko̱c. Mi nan yɛ liŋ ca wee cɛ tɛk kɛ nɛy te ya na tɛk kɛ nɛy ti kɔn. Ba lueth ni bä dɛk kɛ kɛn. Kɔn thɔr nan yual kɛ Bentiu wun tämɛ yɛ rual jakä ɣöö jälɛ. Jiɛn ni kä South and then bɛ wä ni Bentiu. Mi go̱o̱rɛ ɣöö bɛ wä thi̱n kä thil ram a la wä lär jɛ duɔ̱ɔ̱r bi ɛn nɛy ti tɔ̱ ba diɛn mi nyɔk käth tɔ̱ ti tɔ̱ ma jirimino and then ba ta̱a̱diɛn bɛ ba guic kɛ kɛn. Ba den luɔth inan tämɛ lo̱kɛ ni jɛn ɣöö ɛ ruun mi wee yɔc ɛ rɔɔdɛ. Bɛ la disaster. Ɛ calculation mä la ɣöö ca dee mistake kɛnɛ nɛ Kiir ɛn yɛn ɔ. Kuanɛ lɛ bä mistake kɛnɛ kɔn Nuäär di kɔn in kulɛ tekä Unity State. Kɔn mistake kɛn dan jɛnɛ ɛn iri Unity mä ya, mä yanɛ ku guiy ni rɔ̱dan la ɣöö bandan guiy. Kɛ wäŋ kɔn. Mana gaar in tɔ̱tɔ̱ da̱k tɔ̱ gaar kɛ dho̱r kɔn wuni. Ɛn ɛ la naŋ kɔn ɛ biël pa̱m kɔn ji̱ Unity State ɛŋu. Mëë naŋ kɔn ɛ ba kɔn ɛ ŋi̱i̱c ni kä biël pa̱m ni kä Buŋga ɛŋu. Kä banɛ Buŋga kɛ dier mi yal kɛ biël pa̱m mëë kuanɛ la wanɛ thi̱n kä ɣöö banɛ wee banɛ depend. Min kulɛ rɛy dhɔran rɛy ji̱ käny. Ɛ jɛn in guɛynɛ la ɣöö tämɛ thil mi dee kɔn naŋ wini. Mi dee kɔn ku naŋ wini as ɛ la ɣöö mi la wanɛ wini mëëdan kɛ ɣöö ba na ɣöö ŋi̱i̱c thi̱n kä ci na ku thuɔ̱k kɛ ŋi̱i̱c kä waŋ gua̱a̱th ëëdan ɛ kuan na ɣöö ŋi̱i̱c thi̱n ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r ŋa̱r thil mi dee kɔn naŋ wini. Kar nɔmɔ gari, ɛn nɔmɔ gari, ɛn, I don't know, ɛn mëëdan yɛl ɛ guiy cɛrɛ mä la wä, ji̱, na, I don't know, one day, ɛn na kua wä kä nyin kä, kɛ ŋuɔt ɛ ruac rɛ bɛ bär ɛn walɛ. I will have a time. Kɛ duŋ dhɔran rɛy lɔ kä jɛn wec inan yɛ lan jɛ ni dhɔran mi dak ni jɛ, tɛk ni rɛy anaŋ thi̱n ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok. Ma la wä ca gua̱th ti kɔn in ba wä bo̱o̱ kɛn. Ca kɛ ŋa̱c ɛ kɛn kä cap. Ɛnɔ. Kɛrɛ ni liŋ ɛn tämɛ ni wä ɛn diɛr mi yual kɛ ɛ gua̱th ti kɔn in te a iwä thi̱n rɛy lɔ kä ɛ ca kɛ bo̱o̱ kɛn. Kɛ gua̱th ti ca ŋa̱c ɛn ɣöö te population kä cap thi̱n, ɛ kɛn i̱ dee kɔn ɛ anaŋ Riek Gai, ɛ kɛn i̱ di ko̱r ɛ ko kɛn ɛ plan diɛn. Kɛn i̱ te they don't even care. Ɛ kɛn gua̱th ti kɔn in kuɛl nɛn ɛ la ɣöö ɛn tämɛ tɛ nɛn ɛ anaŋ thi̱n ya wä ba̱ny, ya wä ba̱ny piny thi̱n. Ɛn team Riek Gai ɛ dan ɛ wëë. Mi ŋäc jɛ mënɛ ɣöö ŋa̱a̱dä kɛnɛ rɛy in tiɛɛnä ɛn tämɛ ɛ berɛ. Kɛ nɛy te cɔalɛ kɛ tëër. Ɛ mi dee päl ɛnɔ wanɔ. Ɛ kua wä kä duŋ Panyijiar, duŋ Panyijiar, kɔn cu ja̱ banɛ blame banɛ la̱th thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n sometime confusion could come. Ɛnɔ. Ɛ Panyijiar cɛ cuɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱m bäär ɛlɔ̱ŋ. Kä secretary dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, kä diɛr mi yal ɛ kɔr a i̱ ɣöö. Mi yɛ tɛm mi yi rɔɔdɛ bɛ kaath. Wuni riɛk jɛnɛn, riɛk la tɛkɛ leadership inan in la ɣöö ci jɛ go̱o̱rɛ ni bɛ wä nhiam. Gua̱th ɛmɔ, ji̱n mi la ruac i̱ käm ni jɛ leadership in ci jɛ go̱o̱rɛ ni bɛ wä nhiam. Kɔ leadership there could be a chance. Ɛn ɣöö ji̱n ba i̱ guic, ji̱n ɛn in te wi̱i̱du la bi ram mi lätdi la ram mi la ɣöö ŋäcni mi läri. Kɔn leadership ɛ jɛ ɛn in ba kulɛ wee ca yi woc. Ciɛ bi ŋa̱c bä ɛn ɣöö ca yi woc bä. Ɛ lak Kä ɣöö ji̱n ki̱n ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ dɔ̱ŋ dee wä promote ni ji̱ run. Kä ɣöö ya i̱ woc guädu ca i̱ dee wä naŋ guɔ̱ɔ̱m dɔ̱ŋ. Kä kɛ dɔ̱ŋ ka gua̱a̱du mi naan in guɛc kɛ ka̱n kɔc kuëë raan kɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ woc dee jiö ya i̱ woc kä kɛ dɔ̱ŋ ti kɛ list of promotion. Ɛ nyin ku diaal bi yuk ŋa̱r ŋa̱r bi ɛn trick mɔ bɛ yuk trick. Bɛ nyin ku diaal bɛ yuk ŋa̱r ŋa̱r. Kɔmi ti kɛ list of promotion dee lar ɛ plan ba woc. Ba dee a ti tueeri nan bi kulɛ wä käp ɛ jɛn ɛn promotion ji̱ bi kulɛ wä cop thi̱n. Otherwise yu ya yɛn ɛ ŋɔani la̱rkɛ kɛ baŋ la ŋɔani wuni la̱rkɛ kɛ la muɔyɛ kɛ kɛ trick. Thilɛ mɛ la la̱rkɛ baŋ. Ɛn walɛ mi te ciötdu mi tekɛ list of promotion. Kä banɛ ba ku lar ɛn ɣöö okay plan ɛ jiön ɛ ya i̱ woc banɛ reaction ɛ banɛ kulɛ guic. The more ɛ reaction du promotion nan bɛ wä decline kä ji̱. Kä the more ɛ reaction nan yi wä nööŋ. Ɛ ca i̱ dee woc. La dhim bɛ promotion du bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ ɣän yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Wuni gaat maar wuni cu ja bi raan bɛ dir bɛ can nikɛ bɛ kä ŋa̱r ŋa̱r kɛ wec mɛ la ɣöö ɛ jɛn der abuse ni ci mani. Wuni dictatorship mɛ ca la la̱r kɛ rɛy cieŋ in la cieŋ in mɔ cieŋdun. Cɛ dictatorship yɛ go̱r. Ɛn ɔ la nyieny ni yɛn ɛ gat muɔɔr ni gat muɔɔr ni dap yɛ kɛɛl la ɣöö nɛ muɔɔr run riɛmdun ɛ kɛɛl ɔ. Kä bia mi̱th nɛ wi̱i̱ tok kɛ mɔ kɛɛl ɔ mi lun ni ɣöö ɛn cieŋ cɛ dictatorship yɛ go̱r. Mana mɛ a kɔn ŋi̱i̱cni kɛ ɣöö kɔn banɛ nyieny kä banɛ mi̱th nɛ wi̱i̱ tok kä kɛɛl. Nɛnɛ ri kɔn in dap kɔn rim. Mɔ dee kɔn lɛ wä däk kä leadership mɔ la wä kuan te construction kä leadership tekɛ construction. Ɛn leadership tɛ wä ba inaŋ nhiam ɛ wä ba inaŋ nhiam. Ma ba ji̱ lar ya i̱ woc. But mi wi̱i̱ intelligent ni mi wa diɛn ma thi̱n ɛ ɣöö wuni ɛ wurɛn plan mɛ cɛ ro̱ŋ ɛ ɣöö jɛn ɛ dee naŋ nhiam kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱dɛ ta̱a̱ mɛ dɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn ti kɔn la kui̱ intelligent ni la kui̱ involve thi̱n. Kä intelligent ram mi la go̱rä set up kɛ ɣöö intelligent ciɛ ram mi näk ni wec mi yiëë ji̱ ram mi mɔ intelligent always. It's very hard ɛn ɣöö jɛn ɛ cäŋ cɛ päl ɛn la̱tdɛ mi naan in tɛ thi̱n. La la̱th kɛ jɛ kä trick mɛ la ɣöö guɛy kɛ jɛ thi̱n. Kä mi wee näk ɛn a is good, is good, too tough la bɛy ɛlɔ̱ŋ. Mä intelligent mä yɛ pal ɣöö jɛn ɛ mä tɛk mä yic mä la ɣöö mä cɛ nyin ri kɔn yɛ ku construct ram kɛl mä la ɣöö la dak ɣöö jɛn ɛ derɛ destruction derɛ nööŋ. Duundɛ mä ya pal jɛ derɛ destruction derɛ la̱t. Mä liŋi human, mä liŋi cɔal yɛ intelligent ram mä bɛy ni jɛn ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔ ŋäcɛ wɛy ɛn te kɔn ɛ la lärɛ. Ŋäcɛ kɛn ɛn gɔaa, ŋäcɛ kɛ mënɛ ɣöö nɛɛni bäk raar, nɛɛni bäk raar, nɛ mäc ti ti. Bi intelligent la kuɛ in buɔr rɛydiɛn. Ɛ ram kɛl mɛ la kɔn kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mäcni ba nööŋ ɛ a dee diɛn ɛ di kä tekɛ artillery ni da̱a̱n ti. Ɛn tɔ diaal ɛ la kuɛ in buɔr rɛydiɛn. Intelligent ciɛ something easy. Mä tɛkɛ nɛy rɛ ba bɛ naŋ easy. Ɛnɔ. Mä dee la̱r yɛn ɛn gɔaa ni ɣöö kä ti kɔn la̱r kɛ through diɛɛr mi yal kɛ military. Biɛ ŋa̱c yɛn ɣöö ku intelligent kuɛ involve thi̱n. Ji̱n mi wa wä trick mi wa wä lar ca i̱ woc. You do not even know wala ɣöö ti kä adet nɛn ti kɔn ba promote ni kɛ. But mi wi̱i̱ jɛ wä a däär ɛn wanɔ ɛ ɣän caŋ dee woc kä tɛ mi la ɣöö mi di̱i̱t mi naŋ ni ji̱ thi̱n. Mana ni di̱i̱t nan bɛ yuɔ̱ŋ ɣöö thi̱n kä bɛ yuɔ̱ŋ ɣöö kɛn in tɔr nan in go̱r ni jɛn ɣöö ba i̱ woc thi̱n. Khalas. Bi ɛ wä dhiəm kɛ dhiəm la ɣöö cɛ bi gɔaa. Mi dee luɔ̱c nɔ mi nan yi tuɔɔk dhɔran kä Panyijiar kä guɛcɛ jɛ ba hold ɛ kɛn kä ba luäŋ ɛ control kɛn. Ɛnɔ bi duth ni nɛ kɔn ni la ɣöö ci jiɛn ci wä mun kä canɛ gua̱a̱rdiɛn canɛ kɛ bi luäŋ ɛ thi̱tdu. Ɛnɔ mɔ mi dee lar thi̱n nɔ mi wa wä kä diɛɛr mi yal kɛ pointless. Kä wɛy nani ni la ɣöö accusation ɛ yipɛ ben kä luuk nani luɔk kɛn na kä Jubɛ. Ca bä lar ɣöö cä a deputy chief of staff ni duɔ̱ɔ̱p ɛ ken ɛ ɛk. Yani thilɛ mɛ yɛ lar. Kä tëë kɔn yɛ lar kɛ rɔ̱diɛn dhɔr mi cɔal kɛ Nasir. Ɛn tämɛ yɛ ku jiɛɛn from Gat Macär, Gat Macär have nothing to do with court inan. Mi dee cac kɛ jɛ. Ca ɣɔn ɛ kɛn, ca ɣɔn ɛ kɛn, ca ɣɔn ɛ kɛn, ca ɣɔn ɛ kɛn, ca go̱r mini audio ni, mini video ni. Ca wä no̱o̱ni nɛ dan ɛ canɛ liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn diaal. Kɛ ɣöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛn ɛ dan ɛ ruac gaat ja̱a̱ni mëë tekɛ diɛr mi yal kɛ rɛy, diɛr mi yal kɛ rɛy däbabä kä. Ɛn nɛn jɛn the same record ɛ ya wä no̱o̱ni jɛn jɛ ram ɛ kur rɔɔd lɛ cɔl ɛmɔ raan diɛr mi yal kɛ mɔ witness mɛ la wä dee nɛ kɔn derɛ kɛ wä gɔny. Ɛnɔ. So jɛn the same, and then mëë ya wee ba bi lɛn ɛ wä guic, wä guic ɛn ɛmɛ ca guic. Ɛn ɛ diaal ca guic ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca ji̱ ɛn ɣöö thil a i̱ ɣöö thil ɛ te thi̱n. Kä a i̱ ɣöö mi tɛk te thi̱n, mi ci ɛn pulɛndɛ ɛn government. Ɛŋu ba kɔc inaŋ ni deputy diɛɛr mi yɛl kɛ ɛ commander ɔ. Ba ɛn commander ba kulɛ ba̱ny piny. Kä riey nhial ëë wëë mëë bi yuc jiɛn bi wä. Ɛŋu naŋ ni nɛy ti nyuɔn nyuɔn ɔ mi ciɛ plan. So mëë ya wee guɛy kɛ ɛn te yien tɔ wuɔ jiɛ cia thɔak thɔak. Ɛn tämɛ ya duŋ Gat Macär ca luaŋ piny kɛ ɣöö thilɛ mɛ jiäk kɛ thi̱n mi mɔ puɔ̱ny mi dee wur mi cɔal kɛ Riek Macär. Ɛ dee rɔ̱diɛn kulɛ jiɛ rum kɛ jɛ. Ɛn tämɛ yiëë ku wä duɔ̱ɔ̱p lam ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p mëëdan ɛ jɛn ɛ thilɛ mɛ yɛ lar. Mëë ku ko̱o̱r mëë kuɛ tuɔɔk. Duɔ̱ɔ̱p derɛ ŋu kulɛ lar. Kä reason ni bi ta̱a̱ i̱ ɣöö ca kɛ jiö mëëdan, including ɛn duɔ̱ɔ̱p tɛkɛ ŋäc thi̱n. Ca kɛ jiö mëëdan wuni, mi go̱rɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti bia naŋ dhɔr in cɔal kɛ Wulaŋ kɛnɛ Nasir. Ɛ naŋ kɛ nɛ unified force. Mëë ku duɔ̱ɔ̱p lɛ jakä ɣöö bia leader rɛydɛ. Kɔn duɔ̱ɔ̱p ɛn duɔ̱ɔ̱p bɛ la deputy chief of staff, ɛ unified force ni naŋ jɛ kɛ ɣöö bɛ la deputy chief of staff. Mi ci na ruac thi̱n te yien tɔ, ɛ action in diɛn ni go̱o̱r kɛ dee naŋ a duɔ̱ɔ̱p. Ko action ɛ a naŋ a i̱ ɣöö mëë tuɔk kä jɛn ɣöö nyinkiɛn ɛ kɔn ɛ ba kä la̱r ɛ kɛn. Ca kä jiö yien ɣöö mi tɛkɛ ɛn dec. Ko mëëdan lar kɛ jɛn ɣöö tɛkɛ ɛn dec mi wa gɛr ɛ jɛ kɛn. Kɔn video ni kɛn kɛn thi̱n. But wa wä rep nɛn dec kä ɣöö kɛn bi kulɛ wä nyieny kɛ ca mo̱o̱r. Okay, kä mëë ya la̱th lät in a yieen ɔ ca kä jiö mëë nɛn ca dhɔaar in yɔal kɛ Wulaŋ kɛnɛ Nasir. Ca kä jiö kɔn go̱r kɛ nööŋ dec. Mi mɔ unified force. Ca kɔn dec ɛmɛ mɔn mɔn i̱ piöör ja̱ŋ ɛ yakɔ yɛ go̱r. So ni yieen ɔ thilɛ wec mi ba duɔ̱ɔ̱p mi ba rɔ̱diɛn jiɛ rum kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p have nothing to say. Action ɛ naŋ ɛ very, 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 very fantastic action ni a naŋ ɛ wur mi cɔal kɛ duɔ̱ɔ̱p. Kɔmɛ ya unified force ɛ kual jaak ni duɔ̱ɔ̱p ɛ bɛ general chief of staff ɛ bɛ ɛ guɔ̱ɔ̱r mi ca rac dɛ mi ca violate, duɔ̱ɔ̱p have nothing to say. So kɛn accusation ti kɔn yu bek kä raar ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛn ëë can say anything, tɛ mɛ derɛ lar and all this. But ca kɛ wä question, ko mä wiac ɛ wä nɛn ɛ luunan, luunan pɛn ɛ piny ɛ la nä baŋ imɔ nä baŋ in thi baŋdɛ. Kä gua̱th in lar yɛn ɣöö pɛn ɛ piny ɛ la nä baŋ in thi baŋdɛ. Duŋ Nathɛr inan. Thilɛ ram mä dee kɔn mëë juɔ̱c kɛ lukdɛ kä community dan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ, it will never even tuɔɔk, cɛ dee mi tuɔɔk on us. Kɔ duŋ Nathɛr tɛkɛ i̱ bɛ deni. Kä cap dhɔaar in cɔal kɛ Nathɛr. Ɛn ɣöö tëë kɔn ila na̱k kɛ rɛy yiëër one by one, ba two lɛ nä, ba three lɛ nä, ba four lɛ nä. Ma mi ci gaat, mi cikɛ exhausted kä duɔ̱ɔ̱r, they have to take action. Kän ti kɔn bi mi guɛy kɛ la ɣöö ci ken an a cop thi̱n. Mi tɛkɛ proof mä la ɣöö mi mëëdan mi ka̱r report ɛ gɔaa. Naŋ ni kɛ thi̱n. Tɛkɛ proof mä la ɣöö mi yɛn diaal. Ɛ ram inan i̱ ci liɛŋ in go̱o̱r jɛ ni ɣöö cɛ tɛkɛ wɛy ma dɔ̱ŋ. Tɛkɛ proof kɛl mä la ɣöö mi ca thöp kɛ mëëdan. Mëë ca rɔ̱diɛn cuɛl kä Gat Macär. Mä bä nyɔk repeat kä yɛ. Ɛ ji̱n la gui̱cni luk. Cu ja̱ ba käp ni ji̱ ɛ thuk duëël nan yi käp. Ko̱n thuk duëël nan yi käp ci luäk nuɔ̱ɔ̱ri yikɛ dee mɛ luäŋ luäk. A la̱r ji̱n ɛ gɔaa. Tekɛ riet kɛl mɛ ya thiecni kɛ mɛ dan duŋ dha̱a̱r in cɔal kɛ lɛr. Ca kɛ thiec kɛ jɛ. Ɛn ɣöö yɛn ɛ tämɛ bia bi lan ni duŋ Nathɛr ɛn duŋ lɛr mɛ dan yɛn cɛ la̱th ni yɛn. Ɛ rɛy luɔk inan kun a lɛ luk thi̱n. Nɛy tëë kɔn ëë ca duŋ lɛr ca wä investigate kɛ report ëë ya bi thop kɛn ja weni. Ɛŋu kenɛ bä raar mëni walɛ mɔ. Min kuayɛ lɛ jiö ji̱n cu ja käp ni thuk duël käp ni gua̱a̱nan banɛ wur mä la wä dee kɔn a bieth kä community dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Go̱rɛ gua̱a̱nan bi ɔ käp thi̱n. Ɛ riet mi yuɔk kɔc thi̱i̱ni ɛn kɛ nhiam ɛn yɛn ɔ. Ɛn ɣän tɛmɛ mɛ bia bä lat ni duŋ diɛɛr mi yɔal kɛ duŋ Nathɛr ɛn ɛmɛ mëë cia ca moc ni kɛ naath te la wä wa wä investigate kɛn. Where is it? Jɛn ɛ wi̱ni. Report ɛ ya ku no̱o̱ŋ jɛn ɛ wi̱ni. So ɛn mi ba yɛ bä la̱r yɛn ɔ kɛ ta̱a̱k inan in min jiök kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p bä ken iɛk. Gari. Pal rän a dun piny. Cäŋ ca tɔ̱ kɔn ɛn ɣöö lukä ca bi nyɔ nyuuth kä diɛɛr mi yɔal kɛ media. Ta̱nɛ ɛn gat nuɔ̱ɔ̱rä mi nhɔk ni community dan. Wuni gaat maar jɛn a thi̱n cɛ rɛ ti̱ti̱. Community mɛ ŋuan ni gaat ti nhɔk kɛ jɛ kɛn. Ti lo̱k kɛ jɛ kɛn jɛ ɛn a kuɛ̈kɛ lɛ nɛn kuɛn kɔn kɛ kɛl kɛɛl imɔ. Ŋuan ni gat ti nhɔk ɛn community dan ɛmɛ. Gat ti nhɔk jɛn ɛn gɔaa kä guic jɛn ɣöö jɛn ba rescue ŋuan ni gat ti kɔn nhɔk kɛ jɛ kɛn. Ɛ jɛn ɛ ŋäc kɔn ɛ nak kɔn ɛ ŋäc kɔn ɛ kuɛn kɔn kɛn ɛn gɔaa one by one. Ŋäc kɔn ɛ meni ciötkiɛn. So jɛn in dee la̱r yɛn ɔ accusation i̱ dan ɛ bek kɛ duŋ dup. Ɛn in a nothing will affect us, thilɛ mɔ bi kɔn affect. Kɔn accusation yɛ ben kä rɛw ni cɛ ben kä Gat Macär. Ci thi duɔ̱ɔ̱r ciɛ rɔɔdɛ bɛ nyɔk ben, ciɛ rɔɔdɛ bɛ nyɔk yor kä puɔ̱t. Ɛ tɛkɛ yio̱w ti ja̱kɛ puɔ̱t, tɛkɛ mi yia liŋ thi̱n walɛ. I̱ bɛ dɛn delete ya lo̱r rɔɔdɛ, tɛkɛ mi yia liŋ thi̱n. Kɔn ni tuɔɔdɛ ni kua tuɔɔdɛ Gat Macär. Ɛnɔ. Mëë ca wee kua Gat Macär kua investigate ya jiɛ yäŋɛ ni kɛl, kɛl in mɔ kɛl. Mi ca dui̱r ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Macär, kɛ Riek Macär know himself. Ɛn ɣöö ɛ wur mi la ɣöö cäŋɛ mi lo̱k ɛ bä. Biɛ pa̱r raar ɛ ji̱n kɛ thokdu. Ci nyan, cukɛ bi ben kä puɔ̱t ɛ tɛkɛ yio̱w ti ja̱kɛ. Kuɔ bä jiɛ ci nyan ɛn ɔ bä, ci pɛn piny ɛ la baŋ, thilɛ result mi ci ben thi̱n. Ɛn täämɛ yi ku ben kä ɣöö ɛ cä kɛ duɔ̱ɔ̱p bä ken ɛ ɛk. Ma kuɔlɛ wä kä Mampal kɛnɛ Gat Mackɛl. Kɛn gaat kɔn ni kɔŋ. Tɛk ma ba jiɛ kɛ puc. Ma ba ku jiɛ la wä mɔ i̱ bɛ dɛn ɛ kɛn. Tɔ̱tɔ̱ŋ kɛn kɔn ba bi nyɔn i̱ yɛ update kɛ kɛn ɣöö mëë cikɛ jiɛɛn Gat Macär yi wä puɔ̱t wä lar kɛ duŋ yio̱o̱ni wuma yio̱w cu thi kɛl. Ɛnɔ, cikɛ ben in tämɛ, bikɛ kä duɔ̱ɔ̱p, la̱rkɛ action wuma action. Action in dee naŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p without unified force. Duɔ̱ɔ̱p thilɛ action. Duɔ̱ɔ̱p ɛ ram mi work through peace agreement. Peace agreement ka̱n ɛ complete, ɛ incomplete. Mi dee duɔ̱ɔ̱p kulɛ wä jiö ji̱n ɛ wa ɛ ŋu thil action mi naŋ ɔ. Peace agreement is incomplete. 2018 ka̱n ɛ cäkälu. Mi wä kulɛ lar ɛn ɣöö, okay, ɛn tämɛ canɛ nyin kɔn ci ku gɔw. Nɛmɛ ɛ kua naŋ, nɛmɛ ɛ kuɛ ti thi̱n. And then den kɛ kulɛ question kɛ naŋ rɛw ɛn deputy kɛnɛ ajɛdä. Ɛnɔ. Kɛnɛ chief of staff, and deputy general chief of staff, kɛnɛ chief of staff. Den kɛ kulɛ question ɛn ɣöö kä yɛn da̱ŋ rɛw, mɛ thilɛ action mi yɛn naŋ ɛŋu. Dee ram ɛ rɔɔdɛ yo̱o̱ depend bɛ muc dee lɛ no̱o̱ŋ ni duɔ̱ɔ̱p kä rɔaadɛ kɛn da̱ŋ rɛw dee kä no̱o̱ŋ. Ɛn ɣöö who say what and who say what. Te na kä organization mä la ɣöö mɔ incomplete. Kä jɛn i̱ kun a lɛ unify mëë cɔal kɛ unify force. Mëë ku duɔ̱ɔ̱p lɛ naŋ kä ɣöö bɛ la deputy. Ɛn yɛn ɔ luk mi yɛn ɔ cɛ rɔɔdɛ luk. Ɛn inan cäŋ mi wa wä question kɛn ɛn ɣöö they do not even know kä luk min they luk kɛn. Ɛnɔ. Kɔn tämɛ la bikɛ kac kueer, bikɛ ba diɛn nyɔn ɛ kac ni kueer. Kac kɛ kueer bi kac ni kueer. A mi luni ɣöö jɛn gua̱a̱th mi jiɛn ɔn inan in gua̱a̱th yɛ la ɣöö dee bi ma̱r kɔn. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi jiɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ. Min dee la la̱thdiɛn, wuni December 15 jɛn ɛ benä. Canɛ cop thi̱n. Ta̱nɛ ni rɛy rɛn tämɛ. Kä December 15, la go̱rɛ location nikɛ. Kɔ ciɛ ɣöö ci raan dee la duël, duundɛ ɣöö jɛn la go̱rɛ kɛ location kä community. Bi ram mi naan in guic jɛ la ɣöö bi gɛɛr kɛ 2 hour bɛ rɔɔdɛ rialikä kɛ 2 hour. Bi ram mi naan in go̱r jɛ ni ɣöö bi gɛɛr kɛ 8 hour bɛ rɔɔdɛ rialikä. Tɛkɛ ram mi la ɣöö nhɔk lɔcdɛ nhɔk ɛ community Nuɔrä. Derɛ gɛɛr ni kɛ 18 hour. Kɛ derɛ gɛɛr kɛ 24 hour. 2 day dee raan dee gɛɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö nhɔk ɛ community dɛ. Kɔn ŋɔaani mi canɛ kɛ rialikä ni kɛ jɛn the beginning of kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ before kɛ ka duɔ̱ɔ̱r ka̱n ni start. Ɛn inan nyuuthɛ nyin kɔn ni nyin kɔn kɛn tɛkɛ wi̱i̱ mi te thi̱n. Tɛk gan nuɔ̱ɔ̱ri mi te hope. Ni kä ɣöö derɛ gɛɛr kɛ 24 hour. Kɛ wet ɛ guäär nan in la̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. And then dee rɔɔdɛ nyɔk gɛɛr kɛ 24 hour mi lo̱c ɛ guäär nan in tɛth thi̱n. Derɛ lɛ wä nyɔk ni käni bään ɣöö okay. Mä ram mi lät bä. Kɛ dɔ̱ŋ dee lɛ wä te 1 day off mi dee lɛ wä lɔ̱ŋ kɛ jɛ. Cärɛ mä la ɣöö gaari canɛ ben ni raar ɛ puc. Kä we do not even know when struggle nan kun a struggle kɛ jɛ. Canɛ ni kɔn in la wä ku struggle canɛ kɛ luäk bä wu. Mi muɔ̱cnɛ kɛ canɛ nuɔɔr amɛ dee lɔcdɛ tɛth kɛ ti kɔn in lärɛ. Yani ŋɔaani diaal cuɔrɛ ni kɛ thi̱n cärkɛ diɛr mi yal kɛ ɛ kɔaŋ in bo̱ri nani la tuɔlkɛ ni yɛ rɛy diɛr mi yal kɛ bi̱m mi ba lɛ wä bi̱m nɛ bi̱m. Human wuni la rial ni ŋɔakä. Min guiyɛ la wä ko̱r riɛkdan ɛ ɣöö ka̱nɛ benefit dan kä community dan, each and individual ka̱nɛ ni ŋa̱c. Kä the more mi wanɛ wä ŋa̱c ɛn ɛmɔ. Ɛn ɛmɛ lät kɔn la ɣöö canɛ kuec ni kua̱r. Kä thilɛ benefit mi jiäk ɛ thi̱n, thilɛ yio̱w ti jiäk ɛ thi̱n. Ma jɛ la̱t yan ɛ ŋi̱i̱c ni jɛ. Min bi te ni kɔn thi̱n ni run ni run. Kɔ kɔn yan ɛ ŋi̱i̱c ni la̱t mɛ la ɣöö bi te ni na thi̱n ni run ni run thilɛ mi jiäk ɛ thi̱n. Kɔn tämɛ nɛ la̱tdan mi tɛm mi jiäk ɛ thi̱n tämɛ. Ɛŋu mi dee pen ɛ kuäär nuɔ̱ɔ̱rä mɔ nuɔ̱ɔ̱r jɛn ɛmɛ ya kuany. Dee woc kɛ diɛr mi yal kɛ 3 month, 6 month. Ni kɛ ɣöö ti kɔn in lät ti kɔn in kualɛ pey thi̱n. Ɛ cɛ kɛ läth läth. Kɛ kuäär nuɔ̱ɔ̱rä ɛn tämɛ cɛ stuck. Ɛn ram mi ya kuany la kuäär nuɔ̱ɔ̱rä la kuɛ stuck. Tɛkɛ bi ligɛ ri kuɛ pey yä. Kä tɛkɛ nyin community kä ta jɛn lätdɛ diɛn nä. Ɛn inan in derɛ riŋ thi̱n mä ram mä la ɣöö ŋäc jɛn ɣöö duël ɛ tɛkɛ diɛr mi yal kɛ. Ɛ 500 te ka̱m kɛ jɛ man, ka̱m kɛ jɛ, I mean, a week ɛ community. Kɛ 400. Mana ram mi yieen ɔ derɛ rɔ luäŋ ɛn ɣöö bɛ wä guɔ̱m ɛ dɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c ɛ mäcdɛ bɛ ŋot lätdɛ. Ɛ kɔn ɛ ŋɔaani diaal ɛ gaari yɛn ɛ kɛ. Ɛ jɛ thi gua̱a̱th mi bi̱i̱ wä thi̱n. Cɛ rɛ nya thöt köl mi la liɛŋä. Kɔn ɛn kuäär mi yɛ jäl wat, ɛŋu ni bi lät kä kɔn. Kuäär ya ku kuany mi yɛ jäl ɛŋu ni bi lät kä kɔn. Kɔn we do not even pay. Kä kɔn ɛ ta̱nɛ ɛ community mi duun di̱i̱t. Ɛ kɔn ɛ ta̱nɛ kɛ organization. Kä mi yi̱k jiɛn organization ni tämɛ. Jiɛn kɛ ŋi̱thi̱thni bi ta̱a̱ organization ni wä kɛ ni Africa. Kɛ yio̱w organization ɛ. Ɛ luäk ba wä nyɔk tuɔɔk kɛn in thɔŋ ɛ bä. Ba mi dɔ̱ŋ ma la ɣöö ba wä la̱r kɛn ba wä la̱r in thɔŋ ɛ. Ɛn kɔn in ter kɔn yan ɛ kɛ käp ɛ wup. Cikɛ jäl. Cikɛ te, ci raan, ci bɛ, cɛ benefit bɛ kɛn in an in lärɛ. Ɛn kɔn banɛ kulɛ lɛl ɛŋu gaari, ɛn guiy banɛ lɛl ɛŋu thi̱n, lar in banɛ la̱th thi̱n ɛŋu. Min banɛ kul la̱th thi̱n, min kuanɛ wee kɔn lamnɛ ni te la ɣöö dee ni lät wi̱c. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ gaari, ɛ progress. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ progress. Ci wäni naakɛ wä piny, wäni naakɛ wä nhiam. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɔ la̱rkɛ jɛ mɔ progress. Nɛ ji̱n mɔ kɔ wi̱c cieŋ ɔ. Ciɛ kɔ kɛ ɣöö ɛn cieŋ i̱ gal mi wa̱a̱ thuɔ̱k thi̱n bɛ yotdä. Cieŋ ji̱n ɛn ɣöö biɛ nyɔk kɔ biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nyin kuri ti ci kɛ serve within that cieŋ ëëdan i̱ yi kɔ. Yio̱w kɛ yi̱k ɛ lär baŋ. La läri kɛ ben ɣöö la guiy ni jɛ la ɣöö okay. Ɛ ruɔ̱n ɛmɛ ɣöö ci ko̱o̱k ciëëni yi̱k ɛ ben piny. Ɣän mi kɔak i̱ jɛ kɛ diɛr mi yɔal kɛ ɛ 300,000 mëëdan kɛ 400,000. Kä cɛ wä kä diɛr mi yɔal kɛ 500,000. Mi la̱p i̱ ram mi tëë wi̱i̱du diɛr yɛ kɔak run mɔ. Ko tëëkɛ 100,000 mi yi wä jiɛ wi̱i̱dɛ. Kɔn jɛn progress in la la̱r kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛnɔ min ala wä kun a kuk ɛnɛ kuk kua̱diɛn upgrade. Mi kɔk i̱ yɛ kɛ diɛr mi yɔal kɛ 400,000 mi ciɛ wä jiäk kɛ ruɔ̱n i̱ bemi. Ɛn cieŋ ɛ kɔk kɛ 400,000 kɔak kɛ jiäk kɛ diɛr mi yɔal kɛ 500,000 biɛ kɔak by any mean. Kɔn 100,000 yɛ rɔɔdɛ pär ɛ jiäk jɔ. And then mi ŋunyɔ lel bi plan mɛ la wä kɛ dɔ̱ŋ tɛkɛ cieŋ mɛ la wä. Mi wi̱i̱ ko̱w mi wɛɛlɛ wä ben piny. And then kɛ dɔ̱ŋ bi ɛn cieŋ mi yi cieŋ ëëdan ëë yi kɔak kɛ dɔ̱ŋ bi ɛn ɛ bä kɔk kɛ 300,000. Mana ti kɛ pa̱a̱cdɛ kɛ yio̱w te 200,000 ɛ wanɔ. Wi̱cɛ mɛ la yɛrɛ generator. Ca ka̱m ji̱ Kuoth ka ka̱m ni yi Kuoth baŋ ɛn ɣöö kala bi yio̱w wee cɔk nɛ wanɔ. No. Ɛn ɛ community dan gaari. Ɛ wuni go̱o̱rɛ la̱r. Ɛ kä la̱tdɛ. Go̱o̱rɛ näni nɛy te la̱r kɛ näni jɛ puc. Community dan in tämɛ jiäŋ ku ja̱l, jiäŋ ku ja̱l nɛ kuäärɛ. Cɛ pärɛ dhiŋ yɛ wä la̱th kä diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ Canada. Ŋäc jɛn ɣöö yio̱w dan i̱ David. Kuäär community kä mi yɛ jiɛn kä US cɛ pärɛ dhiŋ yɛ wä la̱r kä Canada. Cikɛ wä kä a kɔn inan in la wä mi ya kulɛ kuany thi̱n. Cɛ rɔn nyɔ jiɛn yɛ wä ni Australia. Ci kuäär Australia yɛ dee ben, cɛ ben Canada, cɛ ben US. Do you know how much in ti kɔn in dee no̱o̱ŋ ji̱ Australia jiɛn kä US? Kɔn yio̱w Australia leny kɛ yio̱w US. Ɛn ɛmɔ wɛy, ɛ wɛy ɔ bi ŋɔaani bikɛ cuɔth kam ni nath. Ɛn kuäär Australia bɛ benefit mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bɛ bi ji̱ kä US. Kä ɣöö mä jɛn ɛ tɛkɛ pärɛ dhiŋ bɛ bi la̱th thi̱n ɛ yio̱w to̱ cikɛ bi pɛn kä US. Mana ɛn pärɛ dhiŋ bɛ ben nikɛ nɛɛkɛ, bɛ ben nikɛ ɣöö ɛn community Nuäärä bɛ bi cɔl, bɛ na bi brief, bɛ ŋu lɛl, ɛn tɔ bi jiɛn tɔ. Bikɛ wä kä a kɔndiɛn direct. Nɛ equipment ti kɔn in jäl kɛ naath ɛn tämɛ we need to have it. Community dan yikɛ jäl kɛ jɛ. Equipment ti kɔn in jäl kɛ naath ɛ la ɣöö ji̱ raan inan ɛ la ɣöö mi ji̱ thil ji̱n ka̱c kä ti kɛ yio̱w kä kadu. Ɛ la ɣöö ba sɛn ni jɛ a ben dhin ɛn kadu bi ɛ ca thi̱n inɛ. Bɛ kɛ lueet ɛ hadet inan in go̱o̱r in ɣöö bɛ naŋ thi̱n. Bɛ wä pɛn kä a kɔn lim. Mi wa wee guɛy kɛ jɛ a kɔn tɛr nan guiy ni a kɔn bɛ jiɛ. Pilan cɛ ci yio̱w ti nɛ bɛ rɛy kä jɛ pilan, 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 pilan. Mana than tɔ diaal la wäkɛ kä community Nuɔɔrä kä Australia. Mi warä diɛn wä cɔl ɛn community, ɛn diɛn ti yɔal ɛ kua̱r community kä da̱ŋ diɔ̱k. Gaar ɛn wuni tɛɛ mi go̱o̱r diɛn mi yɔal kɛ 1 million kɔn. Dee kä dhal ɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Derɛ kä dhal kɛn. But ɛn in pen kuäär ja̱n. Guiy jɛ min ciënɛ ba juɔc raar thi̱n kɛnɛ gaatkɛ. Kuɛɛrɛ wä ni kuäär mi yɛn ɔ. Ɛ progress in diɛn ni derɛ rɛn kuäär mi yɛn ɔ. So man, mi tɛkɛ ram mi ka̱a̱dun, mi tɛkɛ mi thiec yɛ, mi tɛkɛ question mi thiec yɛ, let me just read it, otherwise bɛ yogä. Bɛ guic bä meni ram mi dee te input kä guic jɛ bä nɛ, mi tɛkɛ ram mi ba lɛ bä ruac guic jɛ ni ba lɛ bä ruac ni kɛ Saturday. That is screen ɛ phone la yɛrɛ nɛ ka̱c kɛ la nhɔk ni mɔ yɛ bɛ raar ɛ computer ɛn duŋ phone ni mɔ. Ko computer, it make it easy for me mɔ wa ja̱ nɛ dir mi yɔal kɛ mɔth rɛ mi nan. Ɛn dir mi yɔal kɛ bä nyɔn kɛ lɛr piny mɛ yɛrɛ nɛ ka̱c. So mɛm, mä ti kɛ request kɛ input mɛ la wä ci dee bä guic ɛ bi bä lar. Mɛm, ɛn jiöni ji̱ la wä guuri ɛ kä ram ran help news and analysis. Mä la wä mä wa bä rar kɛ StreamYard, it's very easy ni wä deri te input mɛ deri bä marä. Ɛnɔ. Mä wa wä te can kɛ Saturday, nɔ dee run kɛ Saturday kɛ thiaŋ kɛ run waŋ. Bä bɛ rar. Kä ni bi bɛ rar. Community wuni go̱rɛ encouragement. Ɛnɔ. Community bä go̱rɛ ni wä banɛ kɛ päl ni nyuɔn nyuɔn ti lär kɔn ti kä kɔn lan ni community kä. Thilɛ kuäär mä la wä deri employ. Kä wɛ rɔɔdɛ wä lär kä kä yɛn ya employ. Ɛn kuäär mɛ yɛn ɔ nyin kɛ diaal bi wi̱i̱ cɔt. Cannot even move anywhere. Ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱n dee wi̱i̱ thi̱n dee wi̱i̱ ɛn ɣöö jɛn mɛ kua pay. Kua pay nɛ jɛn company community kä la ɣöö kuɛ jɛ pay. Kä la ɣöö cɛ jiɛn cɛ nyin community ti kɔn dee kulɛ ruan ɛ kuäär mɔmɔ kuäär kɛ ɣöö jɛn kua pay. Mana te community kɛ rac ɛn ɣöö bɛ fire. Kɔn in kɔc ji̱ fire min te payment. Kuäär na ni yan wee banɛ fire walɛ min dee ni jiɛ thi̱n ɛŋu. Cɛ nyin kɛ weth kä ŋuɔrɛ la ɣöö kɔn banɛ fire. Mani la te fire mä la ɣöö kuɛ gua̱nɛ kuɛ jɛ page ɔ. Nɛn iri kɔn dee kɔn liŋ kɛn ɛ boy. Dee raan kɔn liŋ ɛ boy. Ma wee yi lär ji̱ dee wee dhɛ kɛ lär nä community kä jɛ kɛ ni duɔɔr kä jɛ bä. Ɛn instead ɛn ɣöö cä ɛ tɛm mi dee ji̱ nɛ kɛ naath. Ɛ ram mi yieen ɔ yɛ rɔɔdɛ luäŋ ɛn ɣöö dee fire ram mi jɛ ni kuanɛ lɛ kuäŋ ni kɛ thi̱n kɛn diaal. Kömɛ a wuc ni thokdun inani ni la ɣöö ku dier mi kuci pec. Mana biɛ ŋa̱c ɛn ɔ bi wä görä ni company mi dɔ̱ŋ bi wä läthin. So ɛn an kɛn gua̱th ti jiɛn tɔ̱ ti kɔn bä pek thi̱n. Ɛ mɛm, wä dan kä New Year, guɛy jɛ New Year, mi wanɛ wä cop thi̱n. Mostly bä ruac kɛ StreamYard, rather than bä ruac kɛ dir mi yɔal kɛ regular Facebook. Ɛnɔ. Kɔn StreamYard jɛn thi̱n, nothing wrong with it. Thilɛ mɛ la ɣöö mi te condition thi̱n. Ɛnɔ. Kä jɛn inani la mɔ easy lɔŋ. Mostly bä la kuakä connection kɛn diaal ɛn Facebook kɛ dir mi yɔal kɛ YouTube. Kɛn diaal la kuakä mar kɛn diaal. Ɛnɔ, meni ti mɔny mɔny ni kɔn yɛlɛ mathin. Ɛnɔ. Dee raan yu guiy kɛ ɛn idir mi yɔal kɛ option mä la ɣöö cɛ bɛ raar kɛ jɛ. Ɛnɔ. Jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔ ni dee ba̱ny nɛ kɔn, banɛ ku te mal gua̱a̱th ni kun diaal. Ɛ jɛn in guɛy ɛnɔ. Nɛ kɔɔdɛ liɛp nɛ mɔ, liɛp nɛ mɔ. Thilɛ mɔ banɛ jiɛ thi̱n. Banɛ lɛ jiɛ ni nɛ ɣöö cɛ just a way of delay mɛn nɛ la ɣöö. Ɛ raan ɛ cä ɛn mä, yani ɛn ta̱a̱ inan te ji̱ nup inɛ la ɣöö ɛn mä yɛ wee lat ɛ kac. Lazim I will never even accept it. Ɣöö ɛn yɛ kac i̱ yɛ lɔr. Ɛnɔ. Kɔn ɣöö ba pulɛ yɛn ɣöö gat kɔn they are not guilty. Mana nɔ yɛr mä la ɣöö, that's whereby kuɔk baŋ thi̱n kɛn. Cɛr mä is not a easy word ɛn ɣöö derɛ jiön ɣöö, you are not guilty. Kɛ ɣöö thilɛ mä jiäk mi ilat. Yani yɛr mä easy word ɛn ɣöö dee raan a pa̱a̱r raar kɛ thokdɛ. Ɛnɔ. Min mɔ easy kä nuɔ̱ɔ̱ri ba i̱ jiö ma lec. Ɛnɔ. So mɛm, bɛ ku päl wanɔ, bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ. Bia te mal gua̱thni kun diaal yɛn nɛy ti kɔn i̱ ben. Jɛn ɛn Kinyɛ Jany, kä under my profile as a Kinyɛ Jany. Ɛnɔ. Bɛ wä publish yɛ jɔw bä kä ram ran help, ram go̱r bi wä guiy thi̱n bɛ wä guiy thi̱n.